Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab rov qab tau los ntsib nej dua thiab yom. Kuj tseg tau ntev no tsis tau los ntsib nej. Hnub no kuv kuj tsis muaj dab tsi thiab, kuv yuav los qhia txog uas kom yus turn off los yog yus muab qhov uas nws tag auto ntawd tshem tawm yom. Rau qhov tej zaum yus kuj tsis xav kom yus post duab los yog post lwm yam tej kom nws mus tag auto rau cov phooj ywg thiab, yus kuj tsis xav kom nws auto li ntawd thiab na yom. Ces ua ntej tshaj plaws, piv txwv li koj mus ntawm Facebook no na. Koj mus qhov no yog tias koj mus phawj duab no, koj mus muab duab rau na yom. Ces piv txwv li tias kuv mus muab daim no na xav, kuv muab daim no, ces koj yuav pom qhov no na. Koj yuav pom cov uas nws kam nod no na, cov nws tej cub tej cub no na. Qhov no ces nws tab tom scan bai nab na. Scan tias lab npab scan bai nab, scan lab npab khuam cwj na yom. Ces yog tias lub ntsej muag no yog tias nws muaj nyob rau koj cov phooj ywg hauv lawm ces nws yuav auto tag mus rau koj cov phooj ywg thaum koj post daim duab, koj thaij coob coob li cov duab uas xav mab khi coob coob na yom. Ces yog koj post mus ces yog tias piv txwv li tias tus ntawm no na yom, tus ntawm no nws muaj yog koj tus phooj ywg lawm thiab yom, tus no los nws nyob hauv koj tus phooj ywg thiab ces nws yuav tag mus rau peb leeg no na. Nws yuav tag mus rau peb leeg no, ces nws tag auto li os. Ces koj tsis xav tag ces koj mam li mus muab nws tshem tawm xwb yom. Ces ib txhia phooj ywg kuj tsis nyiam thiab na, qhov no nws kuj muaj qhov zoo thiab. Nws tag auto nws kuaj xop rau yus yom, nws tag auto rau yus li lawm na. Tiam sis nws kuj muaj ib txhia phooj ywg nws kuj tias yog tias ua li no ces nws kuj nab lam khas rau yus thiab yom. Rau qhov tej zaum koj xav uas post rau koj ib leeg xwb, koj tsis xav tag rau lwm tus thiab na yom. Ces nws pheej auto tag rau cov phooj ywg. Kuj muaj tej tug yom, li kuv twb kheev post na yom, tej zaum koj post tej npam koj twb tsis tau tag tiam sis mas nws lab npab cov cam bai nab no na yom. Tej zaum nws muaj tus daim duab ntawd nws zoo ib yam koj tus phooj ywg xwb ces nws cia li auto tag mus rau tus phooj ywg ntawd na. Dua hais tias koj tus phooj ywg ntawd nws twb tsis muaj duab nyob hauv no los koj cia li tag mus rau na yom, ces nws kuj kawm muaj kas phim phaj thiab. No no ces yog tias kuv kuj tsis xav kom uas nim no nws tag mus auto rau yus tus phooj ywg ntawd na yom, ces yus yuav muaj vib thi mus pib li cas yog mus tua li cas yom. Yog qhov no ces kuv qhia rau cov uas nws tsis xav kom tag auto xwb na. Ces nws muaj cov duab li cov vaj voog lab npab cov cam bai nab no rau qhov no yom. Ces yog tias koj tsis xav kom nws muaj qhov no ces koj mus rau qhov no na. Koj rov qab los rau qhov no yom, koj mus rau qhov no. Ces koj mus rau peb khij saum no na, koj mus rau peb khij saum no yom, koj mus rau peb khij saum no ces nws yuav pom qhov no. Ces koj swb los mus rau qhov no na, ces nws yuav pom qhov tias tab khaj lab khuam pes xuaj tua no yom. Ces koj mus rau qhov no na. Ces koj swb los, koj swb los rau qhov no nws yuav muaj qhov tias tab khaj no thiab na. Ces koj mus rau qhov tab khaj no yom. Ces koj swb los qhov no ces koj yuav pom qhov no na. Koj yuav pom qhov tias kas kam nod bai nab na yom, los yog cov cam bai nab no na, kas cov cam bai nab yom. Ces koj pom qhov no na, ces koj mus nyem kiag rau kab no yom. Ces nws yuav muaj qhov tias xaiv no na. Yog tias ib yam li puas tas nws pom ntawd ces koj mus siv ne los yog tias xaiv lawm yom. Ces koj mus nyem kiag rau qhov no yom. Ces nws muaj qhov no na yom, nws muaj qhov xaiv thiab maib xaiv na yom. Ces koj mus tiv rau qhov maib xaiv no xwb ces nws tsis auto tag rau koj lawm. Yog koj xav mus tag los koj mam li mus nyem cov npe, koj mam li mus tag dua koj kam nod ees xwb na yom. Ho nws auto tag rau qhov tias nws tsis muaj lab npab cov cam bai nab los yog cwj yus lub ntsej muag ntawd cia lawm ces nws yuav ua rau tsis auto tag rau koj cov phooj ywg lawm yom. Ces nws kuj ua rau koj kom txhob nab lam khas lawm thiab, tiam sis kuv cia nws auto li no, nws kuj yog ib qho zoo thiab yom, rau qhov tej npam yus laj laj tag thiab na yom. Ces cov tsis nyiam ces koj muab tshem tawm li ntawd na, koj muab tshem tawm li ntawd, tab sis kuv tsis tshem, kuv qhia kom nej paub xwb. Ces yog tias thaum koj mus muab qhov ntawd tua li ntawd lawm ces koj mus nyem li no ces nws yuav tsis muaj cov kam nod no lawm na, nws tsis muaj cov uas lub vaj voog rau koj lub ntsej muag no lawm ces nws yuav tsis auto tag rau koj lawm ces koj mam li mus kam nod tag dua koj tus kheej xwb yom. Ces yog li ntawd ces uas clip no kuv kuj ua me me los tso tseg li no xwb. Kuj thov zam lub txim ntau rau cov twb ho paub lawm thiab yom, yog cov tsis paub los Koj kuj, yog koj tsis xav siv auto tag los yog tias kom nws lab npau cov cam npais nab no na ces koj mus muab nws tshem tawm yom, tshem tawm li kuv hais no xwb ces nws yuav tsis cov cam npais nab rau koj lawm na. Ces clip no kuv kuj los tso tseg li no xwb, nco ntsoov koj mus kov tiv tam los yog subscribe rau kuv thiab kom kuv ho muaj lub dag lub zog ua rau clip tom ntej no thiab rau peb sib cog los saib thiab sib cog kawm yom. Yog li ntawd peb sib ntsib li no xwb, mam sib ntsib dua lwm clip tshiab, sawv daws nyob zoo.